Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorí. Mor Romzan Mubarek. Aziya 3 tarík, 3 mac, 2025, yiántu onorar muúntu asé kessú Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé hóbor óilde nizor zana mutabek, fúna mutabek hóbor eriya. Hás gorí yar age onoráre hoilam, 2017 mazé beca beci fara ókkol asé uriyóre Bangladecóre kúle agil goi. Bad baki kessú kessú asé zagar mazé, endilla Rasidong, endilla Busidong, endilla Mondu elakar mazé kessú kessú fara ókkol asé tágil goi fatol fatol. Toi endilla asé ziyán Busidongor Atta Baingor mazé 500 uzu, 5 guang eriya. Endilla inor mazé kessú kessú manúic ókkol tágil goi, Gufi, Kiyandong, Tami, Siddafara, endilla Buzaicong, endilla asé Badaga, endilla Fanzi, endilla zaga ba zagat manúic ókkol fatol fatol tágil goi. Inore asé yar age uçí zaibolla hoilde onoráre macánik age hoilam. Toi ítarare hoilde ki, tuáñra nizor farattú uçíyore asé folana zagar mazé Fanzir fisóttu, bazaror fugottú asé tuáñrattú tambu mari mari táa foribó, 10 karar dóre zaga dibo hoil, 10 mitir, 10 futor dóre. Toi kessú kessú manúic asé ere logiló. Endilla Kiyamor mazé goijjé, endilla Tamir mazé goijjé, endilla Kiyandongor mazé goijjé, manúic ókkolore duk ókkol diyé. Beca beci duk ókkol diyé. Toi zettó Romzan aizar goi kessú farailla zimmadar ókkole Mog bagire hoit óiyore Romzan foijjonto ítarare ki goráiye? Manaiyé, Romzan baade asé farattú uçíyore Mog bagiye ziyót hoó yót zaibó buli hoiyore Mog bagir loi wada hát goijjé. Ebar ere mazé Romzanor mazé Mog bagi ókkole ki cúndor planning cúru goijjé hoité gile mor báiyain. Manúic ókkolore fara fara zai zai hoódde, tuáñrare asé Romzanor fore hámaka asé tuáñrare ki gorí felaiyum, thammur tole golai felaiyum, tuáñra hána fina hái no faribá, tuáñra góttu ekkán kéruwa darai aní no faribá, toi tuáñra beci dukkót fori zaiba goi. Tétolla añáráre uorttú zettó ordar di félaiye hísafe añáráttu hámaka gorá foribó tuáñráre. Nizor farattú tulíyore bilor fúañr mazé asé telfalor tole era foribó. Te tuáñra duk faiba de tétolla añáráttu bordac nuaibó. Tuáñra de asé ek ham goró. Aste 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 asé, beci beci no. Mog bagiye tókan zaiye der, ítarare mocuwara ye der, Bangladec zaibólla. Yad asé, e Romzanor mazé, Romzanor 1 tarík óite cúru gorí, endilla Gufi óite Uormikká, Kiyandong, Fatiya, Tami, Badaga, ín mani fara ín beggúnottú manúic ókkol aste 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 beggúniya dhalar bútore góille goi. Kessú Bangladec foóñiccé goi, kessú de asé dhalar bútore ehón mura mura asé. Mog bagiye tókan zaiye der, mocuwara ye der, tuáñra cánti fawon zoó goi. Cócommottí beci beci zoó goi. Tuáñra no táikko, kiyólla beci duk faiba Idor fore, Romzanor fore. Keén cúndor buddí soó mor báiyain. Manúic yá keémor mazé foóñiccé hodún. E zaga ínottú. Te hoitó saidde mor báiyain, 2017 mazé zibá militeri hókumote goijjíl, itarálla tó duniyar agamata kes uiththé. E Mog bagiye militeriye tó zulum gorí baade de asé, endilla gorí farare ottisari no goré falla. Endilla Rasidong, Mondo, Busidongor mazé militeriye 2017 mazé zibá niki operecon goijjé, íbar mazé tó kessú kessú fara no óille falla ken. Ar aksoriyot tó fara tágil goi. Ínore Mog bagiye ki cúndor sistem loiyóre de asé. Ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán gorí, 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 gorí de asé. Ekkán fara bad no tá fán yad asé, murar bútore, zongolor bútore accíl de, iín uddúa de asé yá, completely háli gorí félai de yá, Rasidong, Mondu, Busidong. Ebbe complete háli gorí félai de. Ziíne hát dónda de asé, wafes Bangladec nuaiyóre de asé, nizor farar mazé nizoré diyé. Iínoré yó hoilla zulum gorédde mor báiyain hoibólla nái. Toi kessú onorár muúntu yiántu hóbor tuillóm. Ebar sinta goró báfo mor báiyain, ziíne Mog bagir loi milor bóli hoór. Mog bagiye eilla cúndor dase sistem loiyóre laçíyo no bage fán, háfo more fán hoóde endilla goríyoré, ki cúndor goríyoré Arkanottú Ruáingga sáf gorér, yián cúndor gorí hane fúni sóge zanilo, sóge saiyóre buzílo, demak diyóre. Éçe ba mazé mazé óde óde kessú añára Ruáinggar buzé de manúic Mog loi mile bóle. Ruáingga koumor hókolla de raitolla, Ruáingga koum Arkanot táibolla. A mor begairot Ruáingga ókkol. Endilla cúndor goríyoré Ruáingga sáf gorédde Arkanottú, iín aholor mazé nuaiyédde né tuáñrattú? Ya Arkan ebbe fura háli gorí feledde no né? Zodi honóggua báiyain, honóggua faát zodi Arkanot zoódde óite gilé, tuáñrattú ek golós zodi faní hábar dóite gilé, farattú hái faribá né? Asé né fara ar baki? Haré hoibá goríba ki? Báfi só. Endilla gella hailla asé, onorár muúntu yián ekkán bídiyo tuillám. Gella hailla Mog bagiye banaiyé de uggúa dhahaid gurúp. Toi ítararé de asé Bangladecór refe Teknafor elakar mazé, doriyar mazé aiyóre gíriyoré buçottú dóri felaiyé. Toi dhahaidor fúañti Mog bagiyó asé. Toi hodún dhahaid. Toi ítarar fúañti Mog bagiyó fúañti asé. Toi iíne de asé Bormattú Bangladec, Bangladecottú Borma. Toi WY ókkol, endilla nicá ókkol añça de eriya. Mog bagir de asé banaiya ama keng goijjá de asé dhahaidor gurúforé gella hailla Bangladecór Teknaf elakattú de asé refe dóijje de. Onorá bídiyo sailé buzí faribá, dekíba. Te endilla arekkán hóbor, añí beththa beththa gorí hoói mor báiyain, thaimó nái. Mondu elakar mazé Musolman ziín niki bizinesmen ókkol asé, ítarar de asé ziín niki bizines ókkol asé, iínoré bon gorí feler, kobza gorí feler Mog bagiye. Ar endilla Musolman ókkolor gór ókkoloré de asé Mog bagiye kobza gorí feler. Endilla jinis ókkol de asé, ítarar sóru saman ókkoló Mog bagiye kobza gorí feler. Toi bizinesmen ziín Musolman ókkol asé, ítarar bizines ókkoloré de asé bon gorí der. E hálot 3 tarík Maric 2025. Mogor hátiyar dóijje de zibá niki AA edde ULA zibá niki asé, dunú uggúa. Te ítara hoiya noiya de asé, elzam ókkol lagai lagai, dhoóñr dhoóñr endilla Musolmanor bizinesmen ókkoloré, ítarar bizines ókkoló bon gorí feler, ítarar de asé zedún sóru saman ókkol, mani giya ókkol asé, só-sompotti asé, iínoré de asé sainbod lagai diyóre gór asé, iín beggúnoré sainbod lagai di Mog bagiye kobza gorí feler. Mondur elakat sainbod lagai diyé lal habos loiyóre. Ítararé elzam lagadde ki, tuáñra folana fathir loi hát asó, dosana fathir loi hát asó, en hoi hoi de asé elzam ókkol lagai lagai beggín Mog bagiye kobza gorí feler. Endilla Mondu cóoror Ruasai ziyán niki Rekku asé, Amaka Kiyong ziyán niki asé, yíanor de asé Fukdaháttu iskul ziyán niki asé, Amaka yíanor iskulor Fukdaháttu Háji Cómcur fua Isuf zibá niki asé, ibá uggúa dhoóñr de asé ki bizinesmen, kompani. Toi íte de asé ki goré? Mandele ziyán niki cóor asé, zaga yíanottú garí ókkol, motorsaikel ókkol aní aní de asé zaga ba zagar mazé Mogoré, éilla Musolman ókkoloré besé. Íte de asé kompani. Toi ítaré de asé oinno hóraf fathir loi hát asé buli hoiyóre, ítar de asé bizinesor zedún jinis aiccé ín Mog bagiye kobza gorí felaiyé. Ítar góror mazé yó de asé ki lagai diyé, sainbod lagai diyé. Kobza gorí felaiyé buli hoiyóre. Toi íte Musolman loi goré, Mog loiyóre goré. Toi endilla híte de asé, zettólloti niki Mondu elaka Mog bagiye de asé loi felaiyé, kobza gorí felaiyé, etto óite de asé Mog bagiré thiañ di diya edde endilla uggúa bizinesmen. Ere bicí lamba gorí leikké, añí baiththá baiththá gán loi loi hoóidde onoráre. Ziyán ziyán zoruri asé yían yían. Te manúic uddá íba buzíto sailé hoóde Mog bagir manúic, kiyólla Mog bagiré thiañ di diya edde. Zedún hoó edún odún thiañ der. Baujud yó aziya dase last ottór mazé aiyóre ki goijjé? Ítar só-sompotti zedún bizinisor accíl beggín loi félaiye, kobza gorí félaiye. Mog bagiye ítar górganor mazé uddúa lal sainbod mari diye. Mog bagiye. Ebar báfi so. Mog bagi hódibar loi zendilla bálai goríba goró, hóde hóde thaim fúrai giyé goi. Mog bagiye íba fúrai félaibo, ze honó torika loiyóre. Te endilla aró dase